¿A ustedes les gustan los animales? ¿Ya sabían que muchos animales tienen bebés? Hoy vamos a conocer a algunos de los más tiernos. ¿Estás listo? ¡Vamos allá! ¡Miren! ¡Es un cachorrito! ¿Le gusta jugar y correr feliz? ¡Bien! Aquí está un gatito. Duerme mucho y dice miau, miau. Este es un becerro, el bebé de la vaca. Le encanta estar cerca de su mamá. ¡Cuántos patitos! Mamá vaca los cuida y ellos la siguen a toda parte. ¡Cuin, cuin! ¡Cuin, cuin! ¡Qué divertido! Este cerdito se revuelca en el lodo, pero está muy feliz. Un bebé perrito dice ¡guau! Corre y salta sin parar. Un bebé gatito dice miau y le gusta descansar. Un becerro toma leche junto a su mamá y los patitos hacen ¡cuac! 1, 2, 3 a nadar. Un bebé como tú, dulce y juguetón. Cada animal tiene su corazón. Cerditos bailan en el barro y se ríen, ja, ja, ja. Todos los bebés del mundo quieren amor y paz. Hoy vimos muchos animales bebés. Recordemos juntos. Vimos un cachorrito, un gatito, un ternerito, un patito y un cerdito. ¿Qué fue tu favorito? Un bebé perrito dice ¡guau! Corre y salta sin parar. Un bebé gatito dice miau y le gusta descansar. Un becerro toma leche junto a su mamá y los patitos hacen ¡cuac! 1, 2, 3 a nadar. Un bebé como tú, dulce y juguetón. Cada animal tiene su corazón. Cerditos bailan en el barro y se ríen, ja, ja, ja. Todos los bebés del mundo quieren amor y paz. Muy bien. Hasta la próxima, amigos. Hola amigos, hoy vamos a aprender sobre las mascotas. Viven con nosotros en nuestras casas y los queremos mucho. Vamos a descubrir quiénes son estos animales. Cats and dogs, the fish swim by. Hamsters run and parrots fly. The turtles slow but still so sweet. Our lovely pets are such a treat. Cats and dogs, the fish swim by. Hamsters run and parrots fly. The turtles slow but still so sweet. Our lovely pets are such a treat. Woof woof, meow meow, woof woof, meow meow, woof woof, meow meow. Nuestro primer invitado es un gato. Los gatos hacen miau, miau. Son tan suaves y mullidos. ¿De qué colores crees que pueden ser los gatos? Pues sí, negros, blancos, de naranja y todo tipo de colores. ¡Aquí tienes un perro! ¡Guau, guau! Los perros son amigos leales. A los perros les encanta salir a pasear. Les encanta jugar con la pelota y vigilar la casa. ¿Qué sonido hace el perro? ¡Exacto! ¡Guau, guau!
¿Y esto quién es? ¡Es un hámster! Los hámsters son tan pequeños y suaves. Les encanta correr sobre ruedas y comer semillas. ¿Cuántas patas crees que tiene un hámster? Muy bien. 1, 2, 3 y 4. ¡Mira! ¡Es un pez! Los peces viven en el agua. ¿Cómo crees que se mueve un pez? Intentémoslo juntos. Aquí hay una tortuga. Es muy lenta. A las tortugas les encanta nadar en el agua y caminar muy despacio. Intentemos caminar como una tortuga. Y por último, un loro. Los loros son muy parlanchines. Pueden repetir palabras y piar alegremente. Intentemos decir, ¡Hola, loro! ¡Increíble! ¡Vamos a cantar! Cats and dogs, the fish swim by. Hamsters run and parrots fly. The turtle's slow but still so sweet. Our lovely pets are such a treat. Cats and dogs, the fish swim by. Hamsters run and parrots fly. The turtle's slow but still so sweet. Our lovely pets are such a treat. Woof woof, meow meow. Woof woof, meow meow. Woof woof, meow meow. Woof woof, meow meow. ¡Vaya cuántos amigos maravillosos viven con nosotros! ¿Cuál es el que más te gusta? ¡Increíble! Hoy hemos aprendido sobre un gato, un perro, un hámster, pez y loro. Ahora vamos a despedirnos de ellos. ¡Adiós, amigos!